Te sir, bortoman ama Chakma somajot child labour an bortoman hub suli age. Je karone onek puji arer ami, are jir bortoman eccheyo areye. Enekke bap ma unore, parents unotte tui hi message dibar sar, jahote future enekke dhoronor ghotona no oi para samenedi ar? Iyen sangadik guruttopurno proshno je nahi tui pijor gurili. Yes, gecche gurinei ama somajot mane sigonottun duri iskulot no dinei tara hi goron, gabur tuli dondoi. Te tara ekkan bahana donde, tenga poje nei, gurib, ami iskulot di no pari. Te ajkal dega jaide private iskulot tenga lagede ai, hintu government iskulot tui class 12 song free puri paribi. Uniform hote, boi pochon don, ittun para subide, suk subide hi age ai. Te ami gurib henette bej dole lega porana dorkar de. Gurib henette amar hi obode, poro ham no gorana dorkar de, especially labour-o hamani ai. Sette gome lega sigi sagai ami gom gom sagori guri pariyo do. Te aro ekkan olode je teenager obak ki, jokke nahi 12-13 bojor obak, 7-ot 8-ot puribak, tarar idu gurogunor ekkan babona thaide, mui class 9-ot fail ole manjo idu hamot jem, ba Delhi jem, ba Tamil Nadu jem, Bangalore jem, ekkan mobile hinibatte ba ekkan curiosity thaide, ekkan dap thaide town berebatte. Hintu siyen sangadik gurinei bul di ai. Gecche gurinei tara siyen babon, gecche gurinei fail on. Fail obak class 9-ot, 10-ot, 11-ot, 12-ot, te gecche guri jebak. Je jai te postan doi di. Te as a ami lega sikkei ar town-ot do ami bereyei thiyei hor pei, hudu hedekki, jidu jedo sat belok bunlok lega pora lage, jidu odo sat lega pora ole te gom sujug pai di ai. Te aro sittun mui hobar sem, iyen noi de hi ami sagori no guribong. Yes, of course guribong, hintu ekkan maturity je lage. Amar 18 bojor oi ai ami jei pari do, ami lega sigi sagai, hoda batta jani janai, gyan buddhi hor pebai ami jei pari. Gom gom company ham age. Te company ham gorle at least senot hi oi, duty hours tai siyot onno manujo than, milette ai particularly. Onno manuj than aro hamottun sotti oi ai nijo roomot thei paregoi. Hintu jokke nahi manjo idu pile hijibatte, majibatte ami hamot jebong, sokkene olode din ret 24 ghonta se goranot tha pore. Te hodo milei mane idu udu gabur udondoi, ar hoyekkani iyenot dega jai butango hamot jan. Te sedekke iyet hi oi, din ret 24 ghonta jokke nahi thebo, do nole ekka rong rup pudegide se oktot 14, 15, 16, 17 bojor se mile, do nole se malikko bojong bebohar guribar sai. Sekke sekke rinei hotto mile mane durbebohar gora heyai ejon doi obir, jini nahi tara nijo bap mare, nijo bhei bonore pojjon hoi no paron. Te sedekke noi para bonlok, particularly tumi akkene lega sigu, nijere nije self dependent bano, te jidu jeda sat songsar bungile bungi pariba. Te aro je bap ma un nahi senekke rinei abot jabot iri don, tara ekkena dole babana dorkar, senekke no goron tara. Tumi degor ei Robika Chakma dokke gurinei toma jibo juni oyedi oi, toma bonno juni oyedi oi, homba buk pora noi ni. Te sette seni noi para bekkunottun, amar bap ma unottun, as a society bekkunottun, member, murubbi, every stakeholder amar seni rugebar chesta gorana dorkar. Thank you.